Yalan yok, yalan yok, yalan yok, özledim. Sesini duydum sanki ben bir anda. Yalan yok, yalan yok, yalan yok, özledim. Kesin ip var, duramam ki havada, havada. Sadece yalan yok, yalan yok, yalan yok, özledim. Sesini duydum sanki ben bir anda. Yalan yok, yalan yok, yalan yok, özledim. Kesin bugün yanıldım ben. Bir de bir kan kaybım vardı dün. Sıkıldım belki de. Sadece İyi hissediyorum. Vance benim için moda tarafından daha çok müzik tarafında daha ön planda en başından beri. Sanırım 95-96 yıllarında birkaç yıl önceye kadar neredeyse 25 yıllık bir seri yapan Vance Warped Tour ile başladı. Fena olmayan bir punk rock dinleyicisiyim. Gerek grubumda olsun, gerek kendi müzik zevkimin şekillenmesi sırasında, gerek Warped Tour'a katılan grupların müziğe bakış açıları gerçekten benim aklımda bir sürü ışık yakmıştır. Oradan grup keşfetmişimdir. Oradaki grupların mantalitelerini onların hikayelerinden çözmeye çalışmışımdır. Mesela şöyle bir şey hatırlıyorum. Warped Tour o kadar öyle bir çekim kaynağı bir yer ki, Warped Tour'a katılamayan, yani o yılın line-up'ına erişemeyen daha amatör ya da daha az sesini duyurmuş gruplar Warped Tour'un tırlarının peşine takılıp Warped Tour'un otoparklarında konserler verdiklerini biliyorum. Mesela hani bizim nazarımızda bunu düşündüğünde, eğer bir festivalin line-up'ına katılamadıysan ya hayıflanırsın, küfür edersin, üzülürsün falan, ama bu inanmışlıkla davranıp tamam katılamadık sorun yok, gidelim otoparklarında, yani festival alanının otoparklarında çalalım. Delilik yani. O noktada o inanç beni çok etkilemiştir. Extreme sportlar, kaykay tarafının punk rock'la olan etkileşimini falan saymadan, sadece bir festival özelinde pek çok grubu keşfetmeme, konser izlememe, hala YouTube'dan açıp bazı Warped Tour performanslarını izlediğim vardır. Güne daha iyi başlatsın. Enerji, mümkünse enerji versin. Ya da var olan bir modu daha da kötüye götürmesin. Yani şu an çok kötü hissediyorum. Şimdi bu şarkıyı dinleyeceğim ve yerleri yalayacağım. İyice berbat olacak her şey. Bunu tercih etmem. Benim tercihim şarkıların bir insanı yataktan fırlatmasıdır. Ya da kulaklıkla dinliyorsan, kulakta dinlerken klip çeker gibi olursun ya, yolda yürürken sanki bir şarkının bir parçası ya da o şarkının görsellerinin bir parçası gibi hissedersin. Şarkılarımın öyle hissedilmesini tercih ederim. Klasik deyince
hem anlatısı hem sound'u güncelliğini koruyan, belki de değer kazanan, belki bir dönem değerini görmemiş ama sonradan hak ettiği değeri almış albümler geliyor. Birincisi tartışmaya kapalı bir şekilde Nirvana Nevermind. Kendi müzik zevkime göre bir numaralı klasik Nirvana Nevermind'dir. Sonra Green Day Dookie, Offspring Smash, Rancid Out Come The Walls. Benim için klasik Blink-182 Enemy Of State. Bunların arasında en çok sevdiğinle en çok sevdiğim arasında bir sıralama yapsam, atıyorum bir numaraya Offspring Smash'i koyarım. Nevermind'ı ayrı tutuyorum. 2 numaraya Green Day Dookie'yi koyarım. 3 numaraya Rancid Out Come The Walls koyarım. Ama bunların hangisi daha klasik sıralamasını yaptırsanız 1 numara kesinlikle Rancid Out Come The Walls koyarım. Çünkü yanına yaklaşabilen bir sound yok. Yanına yaklaşabilen bir anlatı yok. Öyle bir benim için klasikleşmek birazcık da hani üstüne koyulamamış bir albüm. Green Day kendi albümün üstüne bile koymuştur belki. Belki başka gruplar o sound'da üstüne bir şey koymuşlardır. Out Come The Walls'un üstüne kendi grup koyamadığı gibi aynı janrada hiçbir şey yok başka. Dolayısıyla başka bir lisan oluşturmuş bir grup olduğu için Out Come The Walls diyorum. Çektireceğim seni sonunda üçüncü iğne. Ama kalbim uyuşmuyor, kalbim uyuşmuyor. Karrevan görsellerin ve aramızda yaşananlar gerçekten uyuşmuyor, gerçekten uyuşmuyor. Daha kötü ne olabilir ki, hala aklım başımda. Daha kötü kim olabilir ki, her şeyin en başında. Daha kötü ne olabilir ki, olamaz inan. Daha kötü kim olabilir ki, ben olamam inan. Daha kötü ne olabilir ki, bir bilet aldım kafamda. İçerikli paylaşımlarımla yaşantım uyuşmuyor. Demek isterdim, demek isterdim, demek isterdim demek. Sen ve ben dümdüz taysak bile yollarımız kavuşmuyor. Daha kötü ne olabilir ki, hala aklım başında. Daha kötü kim olabilir ki, hepimizin başında. Daha kötü ne olabilir ki, daha kötü ne olabilir ki. Bugünü hatırlattım, daha kötü ne olabilir ki? İçimi böyle rahatlattım, daha kötü ne olabilir ki? Biletimi tekrar hazırlattım, daha kötü ne olabilir ki? Daha kötü.